Hinkhe tini hinkhe bazar ni mui paijakno chaliya. Ang kaimani no khagwi chasinai. Kaikha khe kisa misa haino haikhe no ma chao. Kutung kutung fresh fresh khe khagwi chasinai. Aswk ma ha kaiha hinkhe le kwbangma se phano kisa kisa phano ma chao. Hinkhe tabuk dud muthung rok gra, dud muthungwi se ang mai mui rok songsinai. O dud rok phainai bo do waisa 500 rok phaio, waisa 250 rok phaio, pal si maya. Ang khe tabuk mairok chabai, yakung bai twi rok tukuwi tabuk chwng Khaiplwngo thanai. Oro Bisramganj ni simi Khaiplwngo thanai. Hinkhe nok naitongdi ani vlog no. Khaiplwngo yong song oro thanai ta. Yongni tini bosor sradoni mai chanai hinkhe ba thangnai. Hinkhe nok naitongdi ani vlog no. Waisa bai o lama phuru phunuk sinai. Sok phaila ha chwng. Yong songni oro. Thama lama o khota tabuk. Le Allahu Akbar wngkha. Oro si, o yang si mosjid, gana susu si. Ang sok phaiwi dress rok change khlaina ha. Hinkhe teisa tongwi mai rok chasinai. Ih, ajirko. Ih. Nanya. Nanya. Nwng thangsina? Nogo? Bitata? Are, ma chaigra sung tabo. Hinkhe baba ni le mwkhang nukya kho. Tini ni. Ko baba. Le mwkhang baba, kasli kormo sungjak. Hinkhe chwng tabuk mai chama bagwi tola o thanglai tonglaio. Hinkhe chwng nok singo se mai chasinai, phataro chaliya ta. Nok bisingo chasinai, phataro bwrwi kwbangma chai tonglaio hinkhe ba. Hinkhe le chini mui hinkhe twma twma tong hwnmale, omo khe thaichuk mwkhwi do, oro badam rok, kismis rok, khajur rok rwjak, hinkhe omo khe wak bahan, tei omo khe miya chakhwi, hinkhe teibo tongo gudok rok, labra rok, rok, buhan rok, teibo tongo. Haiphano chwng bisi kwbang naiya, mui kwbang hinkhe ang mai se chai maya wngo haini bagwi. O mui kainwi kaitham no ani bagwi khe best. Hinkhe chwng tak mairok chabai, ako baiwi wngkonai, bai baby bai malai gwnano, bai baby nogo thangwi, bai baby bo wngko monetize tei twma jani khlai maya wngwi tongkha bo hinkhe kisa nai gwnano, hinkhe nok nai tongdi ani vlog no thangrani tabuk. Hinkhe nokno Khwiplwngni chwng agi phuru tongwi thangmani nok rok phunuknai, hinkhe nok nai tongdi. Le omo khe Khwiplwng parani school, oro jaga o no ang agi porwi thangmani, hinkhe norokno chwng agi phuru tongwi thangmani nok phunuknai tongma si, lamani simi pura bolong chai thangkha nok, nok nuk si nukjakliya, thung si bolong chajak khe ba phunukmaliya nokno. Aro batharo si, iya si sima thang bono. Yang dai. Yang debra da. Mura. Oro batharo sidi. Mura. Bo adarai bai khe lachijak tongo bo. Ang nok si chongma yangwi tong ha khe ba. O phai agi yang phaima kwdwngma hinkhe ba. Di. Naidi ruti bai bai bwswk kwbangma khe rwbai phaijak kha marang kha. Naidi. Nograi phaimani hai, nograi phaimani ano ka ang kai phano. Nograi phaimani hai. Yang khe khlai lai tongo. YouTube. Kwtal khulok phio bai hain hai. Bono. Na tu hero ya tomo. Tomo sa kana. Abi omo khai di ko. Official ni ko khai di vlog ko arbo vlog ni ko. Ini content vlog ni. Hai mukolo ro sa. Naidi omo sabo omo hinkhe kaki Christina, bono kaki se ma ringnai ang. Bai malainai malainai hwnma se malai maya mang hai somoi gothoya mangno. Tini khe malai laha. Tei khoroksa tongo. Tei khoroksa tongo. Ya. Hello. Ruma, bo he Ruma official vlog. Thanglainai laha chwng tabuk. Gan star ol be thangna. Bebe sidi. Tata, bye bye. Hai hai, tei waisa malai lai phinai. Tata. Waisa biri phaiha. Kwbangma, kwbangma khe charwi rohorjak, apong sa khe.